Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík, 12 mac, 2018, añí Nur Fattoror killa ónorare endilla ekkán tottó zanaiyum, ze tottór mazé niki Ruáingar itihas fori táikke, gufone itihas fori táikke bútor gua. Kiyá aijjó foijjonto endilla thaim asé Ruáingattí, Ruáinga ókkole Bormar hókumot loiyóre miliyóre Ruáinga decór bútore ziín asé, aái no fare Bangladecót, hítarare embesi kard loi dibo, boñr di, kiccú fuicá hamaibólla buliyóre, nizor bizinis bolon óibolla buliyóre, uormikká zaibolla buliyóre, nize de asé ijjotdar boni faribólla, Bormar hókumotor hañsé ijjot ola boni faribólla buliyóre, kiccú ham goijjé, ham gorér, zibá uggúa añí onorare hoiyúm. Dusára arekkán hoiyúm, ziyán niki Rakhain edde Ruáinga honó hoziya fozzat, Rakhain loiyóre Ruáinga loi honó hoziya fozzat nái. Tóile mazé fozzat ibá aiccé keéngorí, ibá óilde ki, Anókiyattú hodún Mog giyé. Anókiya hoilé fosímor decóttu hodún Mog giyé dé héndilla, Tiripura, Tibbot, Sri Lanka, Borisal, héndilla hodún Mog giyé dé, Mog híine, Mog mani Mog, Mog mani Mog, Mog mani hóraf. E fosímottú hodún hóraf giyé, hóraf zati giyé dé, zati híbaye, ó decór manúic híinor séga hotá ekka ekka héndilla miyaiya, lekin de Anókiya ola de Anókiyar hotá beggín zane uá. Kiyé Urdu zane, kiyé de asé Bangla zane, kiyé Sri Lankar báca zane. Tóile Anókiya de, Anókiya ókkole Anókiya buddí híin loi decór manúic orijinal Mog ziín, Rakhain ziín asé, híinoré tole félai di, itará de asé Mogottí Rakhain boniyóre Ruáinga loiyóre hoijja dedde. Lekin Rakhain edde Ruáinga milbilap hondilla asé de yián añí, insaniyot hoçé hoddúr asé de yián añí onorare zeb kúli deháiyum. Yar agottí ziyán ekkán niki hoóidde Pokthú Munir, Miyurkul Céruwa hoódde, Miyurkul yián Teggibra hoódde Borma hotár mazé, e fara yiánor kiccú hotá tuli ainní. Yiánottí kissú maincé keéngorí hókumotor loiyóre gom kúalaibólla, gom kúalaiyóre fucá hamar en hoilé, fucá hamaibólla kucíc gorér, yián añí onorare zanai. Hálot hoddúr solédde. Eggúa femili Feramfurur. Feramfuruttú ítara Aikkafor Ruáinga fara hoódde yiánot mazé bocobac goré. Ar uggúa femili Háñsuratar. Hítara Foktú Miyurkul hoódde híyanot mazé bocobac goré. No? Tóile e duwá femili, uggúa femili zibá Aikkafot Ruáinga farar mazé bocobac goré, híba Aikkafot zaiyóre Sasannare kounsir attúare mu ham yián loiyé. Yián loi híbaye aró ki goijjé, hójot mazé manúic di feçá. Ruzar mazé, umurar mazé manúic di feçá Mokka Corif. Emport baár mikká, baárttu mal aiyé goi nele gole, híyan ói barátot asé. Aró kissú hójo ba gairat, ikká ikká musolmanor de asé, ikká ikká giya goré de, héçe kissú ham ókkol asé, íbarator mazé asé. Tóile ham inor uore arekka sofol óibolla buliyóre, arekka pawar óibolla buliyóre gorér ki, ei manúic híba Miyurkulottú cádi goijjé. Miyurkulottú zintú cádi goijjé, ta zarottú goijjé, taró fuain Miyurkulot mazé óucók goré de. Miyurkul yiánoré. Tóile areggúa Háñsuratar zibá uggúa manúic asé, íba yó de asé Miyurkulor mazé saingum goré de. Tóile maincóre yar age de bout boñr ókkol héndilla gura dile diyé, dhoóñr dile diyé, diyóre bout kissú maincóre luwai faille yó, bec maincóre luwa bai no fare. Kiyólla? Embesi kard hoódde yián duniyair mazé openli hóraf, kúlasa hóraf de yián. Tóile maincóre boñr diyóre, ítarattú Bengali kard asé, duni zonottí. Hon tarattí zibá niki giya asé. Miyurkulor zibá asé, none, Feramfuror zibá asé, Cácanare Attuarimú, híbattú yó Bangali kaád asé. Zibá Háñsura tattú, zibá uggúa niki Rengum goré, Miyur Kulor mazé Rengum, híbattú yó Bangali kaád asé. Tóile Bangali kaád asé dé hítara kucíc goríyoré, ar asé dé iínoré yó Bangali banaibólla. Taráttu ubáttu Rengum ham nozagói fán. Ubáye de asé Bormár hókumot loi miliyóre, bec goríyoré, bizinis gorí fare fán. Bútor gúa zai, maincóre lis gorí, maincé hoói nofare fán, éttu lis aní hogóre loibó de, háit gór, óittor gór, ací gór, ziín asé tuai meçai, híinoré loi, bútor gúa lis gorí, háit óttor góroré. Embesi loibó buli hoói, córuwa thong gorí, yungot mazé. Uldha kissú, nizor kissú báf bonibólla buliyóre, uldha córuwa thong goríyoré, dase. Híntu amor aiccé itaráre embesi do. Itará zettót uore córuwa thong goijjé, híntu dhairek amor aiccé eçé sekká ókkolor mazé, tuáñra fara ókkolor mazé saf nodoódde noniya. Noóile ítara embesi loibollá buliyóre uore habos tulí farer. Lamar mazé tuáñra meénnot nogoródde none, itará embesi nofar buli hoói uore cók goródde engoi. Farar mazé telifón maijjé, hoódde tuáñrare eçé añára embesi dito aiyér, eto goré embesi loibo hoói. Ó ma, uitará hoódde añára de hoói nofari. Folanaye ebbar einla goríyoré añáráttu lis uggúa loil. Omuke uggúa maincé zibá hoilám, hítara hoódde añáráttu einla añása misa hoóiyoré lis uggúa loil, eto gorótti toóile hoódde ódode lis aiccé dé, aiyér dé híinolla. Toi diyán bizinis goríbolla, dui dinna duniyai, sair dinna duniyai, duniyai yíanottú mora foribó beggúnottú. Kéyal gora foribó, foicá halla, hóborot mazé hoódde, hófonor mazé zeb nái, hóborot mazé almali nái, thiañ eribá hoçé, loizaibá keéngorí, suk kaçi zaile goi, yíanoré kéyal goríyoré. Tuáñra aijjó udda zodi nizor koumoré age baráibar hotá félai eriyóre dase, héçe Miyur Kulor mazé óuk-cóuk gorédde zibá uggúa Háñsura tar manúic Húson. Zibá Húsen, bafor nam Muktar. Háñsura tar. Miyur Kul Fukfarar mazé Raingó. Hé? Tóile ítara aró bout dahe bazare tará milaiya asé. Eçe Attuaremú, Ugathá Attuaremú milaiya asé. Zibá Korim. Zibá Korim asé, Mahámod Korim, Nur Korim, iín óiye dé ki Cuemong zibá hoór, Cuemong hoóde zibá niki Feramfurur manúic, Cácanare Attuaremú Rengumot táke Bangali kaád loi, íbaye hoódde ki nize loiyó loilam, maincóre yó sesailam. Bec manúic óile éilla óibo. Añára hoóde embesi kaád loiyóre ikká ikká solafira gorí faridde, dekódde none Rengun aza gorí faridde. Kissú maincóre héndilla sórkala goríbolla buliyóre hókumote ezazot di raikké, Rengun aza gorí faridde, dekónne embesi kaád loi aza gorí fare. Tuáñra sodor bodor goríyoré noloi notáikko. Én hoiyóre boóñt di nizor koumoré embesi kaád loi dibolla buliyóre. Nizor bizinisore baráibolla, kissú foicá hamaibólla buliyóre. Mor báiyain de, mor decóitta bái beradar ókkolore ze zulum gorér ar goríbolla kucíc gorér. Nur Korim hoóde, Maák Korim hoóde, hítara óilde ki Cuemongor hálain. Miyur Kulot mazé táke. Miyur Kulor mazé táke. Tóile Miyur Kulor óuk-cóuk goré dé tará. Tará gáñtho aikkaf loiyóre, aikkaf loiyóre de asé, giya loiyóre gáñtho tará. Miyur Kul loiyóre gáñtho tará. Hókumote dhak doggói edde no doggói, dhak ták goi edde no ták goi, sebon saiyattu aikkafor mazé gáñth faraibólla dhak tók goi edde no tók goi, but gáñth báibo dé tará. 20,000 thiya óileyo 30,000 thiya loibo dé tará. Zeén ók filhal. Meénnot gorí komse kom foicá lor. Yíanor honó sual no óiyer, yían te meénnot ódde. Lekin koumor uore ekkán nuksan ziyán zar, yían beci hóraf. Tuáñrar duara, ó báiyain, hás hotá óilde ki, tuáñrar duara zodi honó ekkán decót mazé, decór koumor uore, zatir uore nuksan aiyér dé óile, tuáñra dui sair zon, tóile zatiye de tuáñrare maf no dibo de no dibo. Behtor, añára no hoóidde ki, tuáñra hámakai hín goró, goráiyo no foribó, Allaye tuáñrare diyé de hín loi tuáñra soli faribá, filhal, lekin goródde ziyán goríba de mamala yían embesi kaád, Tuáñra decót mazé óuk-cóuk gorór hísafe, gorí, tuáñrar átot mazé aina asé hísafe, ubáye untú kissú bizinis baráibolla óuk, homaibólla óuk, asé hísafe, tuáñra homse hom ki goró? Decór maincóre embesir babote agottí buzó, nodiyóre. Buzáiyoré zudi toóu lodde óile, yían íbar uore tulí do. Lekin nolodde óile tarare ekká zulúm setemottí basaibólla kucíc goró, tuáñraó Ruáingga. Tuáñra ki? Tuáñraó Ruáingga. Kiyólla hókumotor fáñdot fori yían gorónnan golot. Allaye tuáñrare, tuáñrar fute ziyóre hécom musibotottí basai rakók. Koumor piyar muhábbotor thalor mazé tuáñrare yó rakók. Nohoóidde ki, éilla no, hóraf gorógoi, maf sailé maf ó, lekin hodún lis dóri hóraf ói zagói de, híin maf sailé koume maf no, híinor lis asé. Bormar hókumotoré maf nodedde duniyawalaye kiyólla? Maf gorí dibar zaga nái hoódde. Tui siriyal dóri kosúr goijjós maincóre, tor lis likká asé étolla. Toi yían yó Allah taala tuáñra beggúnoré basai rakók. Ecób hamottí ó báiyain, ziín goijjó híinoré aijjó thaimor mazé no foóñse. Lekin nizor fáidalla goríbolla kucíc goródde óile tuáñra cis yíanoré kensel goró. Faidat táiba behétor. Yar baade zaiyóre age age Bormar mazé Rakhain ziín accíl, 42-ot, 43-ot, ikkár Mok híkka giyói, ikkár Rakhain ókkol uikká giyói, ikkár Musolman ikká giyói, no? Ziín Fattere Killa elakat mazé Musolman accíl, Cokto, Cokpru wagaira wagaira ikká ikká ziín Musolman accíl, ítara zaga zobin eri diyé de, zobin íinor siza abbar zaiyóre kobza gorí giyói no fare. Ó anoikká kissú Mok accíl de, yá yó anoikká Mok góliyóre nuksan goijjíl de, híine zaiyóre héttu aní, añárar eçé kiccú asé buli hoói hókumot tarár átot de tálla asé buli hoóiyoré zobin íinor hagos fottor loi zaiyóre kontrol gorí giyói no fare. No de. Manúic íbaré cahe haçi félaiyé de. Manúic íbaré cahe luwai félaiyé de. No? Toó sóra Ruáinggaye ziín Mongdut mazé, Busidongot mazé ziín zaga zobin ókkol Moge eri gil goi. Rakhain ókkole. Moge no, Rakhain ókkole. Rakhain edde Mok forok, Rakhain edde Mok forok de, ar no kiyáttu ziín giyé, iín óilde Mok ókkol. Hóraf, zat hóraf. 100 bosór, 30 bosór, 20 bosór baade uggúa Mok aiccé, Rakhain aiccé, kintu hóde eçé añár bafor zobin asé, iín añár uén hoiyé mottor ítara házana der, hítare de asé, ítattu kiner, hítattu fatta marer, hítattu zobin ókkol lor. Kiyólla, 20 bosór fán hóde tuáñra háiyo de, híinor házana do, híinor házana yó der taré. Beci Rakhain ókkol loi Ruáingga loi beci gom no né. Beci gom no né. Noóile Ruáinggaye zaiyóre uçé ziín Mok ókkole zobin loi félaiyé de, dóri félaiyé de, híinot zaiyóre kessú gorí goi no fare. Lekin Ruáinggaye híntu Rakhain ókkole hát goré, hát goré aiyóre, eçé ziín tará zaga zobin accíl, dure dare ikká tikká accíl, tar zoma ókkol zargói tará giyói. Taráre zaga zobin ínor házana diyó de no tuáñra. Hóde yián añár gudá ya, ói, ói, yián tor gudá óile tui habo sangói, tui añáráre bes, besiyóre kiniyóre thiañ diyó de no, nile házaró asé de no. Mongdu, Busidong, Rasidong, házaró asé de no, Mogoré tuáñra thiañ diyóre zobin ín kini loiyó de, habos asé de no. Biça kini loiyó, zobin kini loiyó, Mogoré thiañ di diyóre. Tóile Mok edde Musolman, Rakhain ókkol edde Ruáingga ókkol loiyóre honó hoijja fozzat nái, reng suno, tará hoijja ola no. Lekin mazé uggúa Rakhainor sonna duriyóre hodún anoikká Mok giyé de, Mok híine de asé, Rakhain loiyóre cokól eddoilla de tálla, Rakhain buli hoóiyoré de asé, tará Ruáinggare nuksan goijjé de añárar. Lekin decór orijinal Mok ziín asé, Rakhain ziín asé, ín beci gom. Behterin gom. Añárar loi tarár loi hoddúr, hoddúr acá zaba só, tará añáráre zobin besé, añára taráre zobin besi. Tará añáráre dán besé, añára taráre soil besi. Tará añáráre goru besé, añára taráre soil besi. Hoddúr gom. Hóde eçé añár zobin asé, dór thiañ lo, zobin añáre bes, besiyóre bessé de kinné de éilla házaró manúic asé, Mongdu, Busidong, Rasidong. Mogor Musolmane Mogottú kinné, Rakhain ókkolottú kinné. Zará asé óiye eri, nái de nái ne, miyaiya zuaiya, miyaiya zuaiya héndilla accíl. Tó aziya añára loi tará loi héndilla gomor ottót mazé itará hodún góliyóre añáráre nuksan goijjé de. Añárar ducmon honnúa? Mok, Rakhain no. Rakhain ókkol ducmon no. Mok ducmon de sobse boro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.